Molienwch yr arglwch, galwch ar ei enw ef, hysbyswch ei weithredoedd ef ymhlith y bobloedd, cenwch iddo clodforwch ef, ymadroddwch am ei holl ryfeddodau. Ymlawenawch yn ei enw sanctaidd ef, ymhyfryded calon y sawl a geisiant yr arglwydd. Ceisiwch yr arglwydd a'i nerth ef, ceisiwch ei wyneb ef yn wastadol. Cydweddiwn, cyfeillion. Arglwydd Dduw yn llond pob lle, yn bresennol ym mhob man, yn agos atom nawr, yn y lle hwn, yr awr hon, dagosrwydd yn gwmni i ni, dagosrwydd yn gadernid i ni, dagosrwydd yn galondid i ni. Offrymwn i ti gariad ein calonnau, deheuad dofn ein heneidiau, a chlod ac addoliad ein genau. Amen. Croeso, cyfeillion, i'r oedfa arbennig hon. Na ni yma yn y Priordy a chithau adre, croeso. Bu na ambell i ymddiheiriad yn naturiol ddigon, ond dwi am gyfeirio yn benodol at Geraint Tudur. Siom aruthrol i mi yw nad wyf yn gallu bod gyda chi yng Caerfyrddin heddiw ar yr achlysur llawen hwn, ac ymddiheiriaf o waelod calon am fy absenoldeb. Nid yw fy amgylchiadau ar hyn o bryd yn caniatáu i mi fynd i unman, a phe byddai wedi bod yn bosibl i mi gael mynd i ddim ond un lle yr wythnos hon, gyda chi yng Gapel y Priordy y bydde hynny wedi bod. Nid yn unig yr wyf yn llongyfarch Elinor ar ei hethol yn Hysgrifennydd Cyffredinol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg, yr wyf hefyd yn dymuno'n dda iddi ar gyfer y dyfodol, gan fy mod yn gwbl sicr fod ganddi gyfraniad gwerthfawr i'w wneud. Bydder i Dduw ei harwain a'i bendithio yn helaeth, a bendithio'r undeb hefyd yn yr un modd, yn aelodau personol, yn eglwysi ac yn gyfundebau. Wrth i ni gyda'n gilydd wynebu dyfodol heriol a chyfleuon o bob math i hyrwyddo gwaith y deyrnas, rhannu neges yr efengyl a dyrchafu enw ein gwaredwr uwchlaw pob enw arall. Gras ein hargwydd Iesu Grist, cariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fo gyda thi Elinor, a gyda phawb ohonoch sydd wedi ymgynnull yng Gapel y Priordy heno. A boed adferiad nerth llwyr a sydyn i ti, Geraint. Rhowch gyda mi felly i'r emyn gyntaf ar y daflen, neu os ych chi'n defnyddio caneuon ffydd, rhif 223. Emyn o ddiolchgarwch ydyw yn seiliedig ar Salm 150 ac adnodau agoriadol Salm 103. Cadarn yw'r ior, ynddo ith gynnal mae stor, mawl fo i'r arglwydd, sy'n frenin gogoniant a mawredd, clod i'r goruchaf, a ddyru i'm henaid o'r foledd. Yr emyn gyntaf, os gwelwch yn dda.
hefyd fenteisio ar y cyfle yn yr oedfa arbennig hon i lygyfarchu Elinor Wyn Reynolds ac i ddymuno'n gorau i chi yn eich swydd newydd fel ein hysgrifennydd cyffredinol. Pob endith i chi. Cawn ni nawr droi at yr ysgrythur. Byddaf yn darllen o Efengyl Matthew, y 7 adnod gyntaf o'r 10fed bennod, ac wedyn o'r 15fed bennod, o'r 11fed adnod ar 20 i'r 8fed ar 20. Cynhadaeth y 12. Wedi galw ato ei ddeuddeg disgybl, rhoddodd Iesu iddi tawdurdod dros ysbrydion a flan i'w bwrw allan ac i achau pob afiechyd a phob llesgedd. A dyma enwau'r 12 apostol. Yn gyntaf Seimon a elwir Pedr, ac Andreas ei frawd, ac Iago fab Sebedeus, ac Iwan ei frawd. Philip a Bartholomeus, Thomas a Matthew'r casglwr trethi. Iago fab Alffeus a Thadeus. Simon y Selot a Judas Iscariot, yr un a'i bradychodd ef. Rhoi comisiwn i'r 12. Y 12 hyn a fonodd Iesu allan, wedi rhoi'r gorchmynion yma iddynt. Peidiwch am mynd i gyfeiriaid y cenhedloedd, a pheidiwch am mynd i mewn un o drefydd Samariaid. Ewch yn hytrach at ddefaid colledig tu Israel. Ac wrth fynd, cyhoeddwch yn adwri y mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Fydd y gananes. Aeth Iesu allan oddi yno, ac yma dawodd i Barthau, Tirys a Sidon. A dyma wraig oedd yn gananes o'r cyffiniau hynny yn dod ymlaen a gweiddi, Syr, trigar ha wrthyf, fab Dafydd. Y mae fy merch wedi meddiannu gan gyffredd ac yn dioddef yn enbyd. Ond nid atebodd ef un gair iddi. A daeth ei ddisgyblion ato a gofyn iddo, ger hi ffwrdd, oherwydd y mae'n gweiddi ar ein hôl. Atebodd yntau, ni'm hanfonwyd at neb, ond at ddefaid colledi tu Israel. Ond aeth hithau ac ymgrymu iddo gan ddweud, Syr, helpa fi. Atebodd Iesu, nid yw'n deg cymryd bar ar plant a'i daflu i'r cŵn. Dywedodd hithau, gwir, Syr, ond y mae hyd yn oed y cŵn yn bwyta o'r grwsion sy'n syrthio oddi ar bwrdd ei mynd. Yna atebodd Iesu hi, wraig, mawr yw dy ffydd, boed i ti fel y mynnu, ac fe iachawd ei merch o'r munud hwnnw. Bendithia Duw y darlleniad a'r gwrandawiad o'i air sanctaidd.
Gweddïwn. Ein llawenydd yw dy gydnabod di ar blwy Iesu. Ti, Dduw Dad, yw'n creawdwr yn cynhaliwr. Ein hathro ein bugail ein gwaredwr. Molwn di, sy'n dad a mam i ni. Mae dy holl ymwneud â ni, a destun balchder a diolchgarwch. Dim pall ar dy gariad. Ac fe ddiolchwn am y cyfle i ddod ynghyd heno, i fynegu'n gwerthfawrogiad os gysgod a tharweiniad. Diolch i ti, Dduw tragwyddol, am dy gymeriad, am dy natur. Diolch am dy ewyllys da, ac am dy mynedd. Byddai ar ben arno, o'n i baid efo ti mor rasol. Rwyt yn lapio mewn daioni. Mewn dyddiau tywyll yn ein byd, lle mae creulondeb mor ffiaidd. Diolch am efengil gobaith. Diolch am ddofal dros dy eglwys. Cloffion ydym bob un. Ond cawn y fraint a'r llawenydd o gario dy enw ar blwy Iesu. Diolch am yn harddel, yn harwain, a rhoi ni wahanol ddoniau wasanaethu. Caniatâd bod yr undeb yr annibynwyr yn offeryn effeithiol i gynnal y ffydd yn fwrlwm yn enheglwysi. Dawn gan nid i barhau am yn diffygion. Mae ddeu ni'n bersonol a mynd i roi yn hunain ar y blaen mor aml. A mae ddeu ni y teulu dynol am droi cefn ar dy fwriadau di. Gweddïwn dros ardaloedd y prinder, pocedi odlodi i poenus o'r golwg yn cymunedau ni'n hunain. Ac yn y byd, pobl yn byw i bywydau cyfan mewn strygl i grafu'r hanfodion. Yr holl glodi mewn byd sy'n orlawn o danciau ac awyrennau rhyfel. Dymuno'n gyffesu'n ffydd hefyd, a datgan gyda'n gilydd, mae ti sydd yw. A gwybod yn calon na ellir diffodd doleini. Felly, ymrwymwn o newydd yn yr Oedfa hon i'r efengil, ac i ti ar blwydd Iesu. Amen. A gweddïwn y weddi ddysgodd Iesu i'w ddisgyblion cyntaf. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau enw, geled y deyrnasus, megis yn y nef, felly ar y ddear hefyd. Gyroi ni heddiw ein bara benyddio, a maddau ni ein dyledion, fel y mae rhywun yna i'n dyledwyr. Ac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni'r adw, a nesir o ti'r deyrnas, a'r nerth o seisoedd. Diolch eich dau. Gwilym hiraethog sydd ar geiriau nesaf. Fel gydag emynau eraill, gwilym hiraethog cariad Crist yw uchel yr emyn hwn. A barnau pennar dewis mae hwn oedd emyn mwyaf yr iaith Gymraeg. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, dywysog bywyd pur yn marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano, pwy all beidio a threithi i glod. Dyma gariad nad a'n angof tra bod nefoedd wen yn bod. Yr ail emyn felly ar y daflen.
Rydym wedi cyfarfod yma heno yn enw ein harglwydd Iesu Grist, Mab Duw, yn aelodau eglwysi annibynnol lleol a ledled Cymru, ynghyd â chynrychiolwyr enwadau a thraddodiadau eraill. Croeso mawr i chi, i ni'n falch o'ch cwmni. Rydym yma ar wahoddiad Eglwys y Priordy, mam Eglwys Elinor, ei chartre ysbrydol, i'w chomisiynu i wasanaethu Iesu Grist fel ysgrifennydd cyffredinol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. A dwi am ofyn nawr i Alun Charles ddeud gair ar ran Eglwys y Priordy. Wel, ar ôl blynyddoedd lawer o ddirywiad parhaus, mae Cristnogaeth yn y Deyrnas Unedig yn dangos arwyddion o adfywio, yn enwedig ymysg cenedlaethau iau. Wel, o leia, dyna gasgliadau YouGov sy'n tracio credo crefyddol ddwywaith y flwyddyn. Mae problemau yn y byd yn dod yn fwy. Mae pobl yn edrych am le i droi gyda'i gyfidiau, gyda gwerthiant y Beibl yn y Deyrnas Unedig yn dyblu ers 2019, a diddordeb yn y ffydd Gristnogol yn parhau i dyfu, mae yna arwyddion yn awgrymu cenhedlaeth sy'n troi nôl at Dduw a cheisio ffydd sy'n trawsnewid bywydau. Efallai bod ni fel Cymru Cymraeg yn cael trafferth i werthfawrogi hyn yn llwyr ar hyn o bryd, ond mae yna arwyddion o newid o'n cwmpas. Newid sy'n golygu bod angen i ni gyd, gydag arweiniad Duw, fod yn barod i wrando a chlystiau newydd y dyddiau hyn. A dyna'r cyfnod y mae Elinor Wyn yn dod i'r ysgrifenyddiaeth. Cyfnod heriol, ond cyffroes, ble mae gobaith a chyfle. Ac fe ddaw i'r ysgrifenyddiaeth gyda chefnogaeth lwyr pob un ohonon ni yma yn y Priordy. Ac am ddewis da. Mae wedi ei ffrwytho yn y pethau gorau yn yr eglwys hon ac ar yr aelwyd. Mae hi bellach yn un o'n diaconiaid, ac mae gan lawer ohonom gof da am ei rhieni, John ac Elizabeth, a'i gwreiddiau yn y Rhondda, ac yn edmygu i ffyddlondeb a'i diwylliant. A braint i mi ac eraill oedd cael bod yn aelod o ddosbarth Ysgol Sul yr Oedolion yn y capel hwn, a dysgu llawer drwy wrando ar John a'i wybodaeth eang. Ac mae gen i ddyled bersonol iddo hefyd am y cyngor a'r cymorth a roiodd i mi pan ddaeth yn amser i mi i ddilyn fel ysgrifennydd yr eglwys hon. Ac mae Elinor yn gwybod hefyd faint o'r gloch yw hi yng Nghymru heddiw, yn y byd crefyddol ac fel arall. Mae'r gallu a'r ddawn ganddi, fel y gallwn ni o'ch dystio, i arwain ac i adeiladu pontydd, i gyfathrebu'n rhwydd ar lafar ac ar bapur,
i olygu ac adolygu, i gyfansoddi ac i ysbrydoli eraill. Sgiliau mor angenrheidiol heddiw mewn byd mor gymleth ar lawer cyfryw. Does ryfedd mae hi yw'r lleibwr cyntaf a'r ferch gyntaf i ddal y swydd hon. Ac ar ben y cyfan, mae ganddi hiwmor iach a chlustiau da. Pob dymuniad da i ti, Elinor, ar ran y priordy. Diolch am arweiniad y gorffennol yn Nhŷ John Henry, ac yn awr pob rhwydineb i ti, ac yn wir i ysgrifenyddion yr holl enwadau wrth i chi oll geisio hyrwyddo llais y dystiolaeth dristionogol anghyffurfiol Gymraeg yn y cyfnod rhyfedd ond diddorol hwn. Pob bendith arna ti. Diolch, Alun. Cyfrifoldeb yr Ysgrifennydd Cyffredinol yw cynnig arweiniad, ysgogi gweithgarwch a hyrwyddo holl bolisïau'r undeb gan gynnwys y rhai sy'n ymwneud â'r genhadaeth. Mae hefyd yn cynnig gofal bugeiliol i'r cyfundebau, yr eglwysi, y gweinidogion a'r arweinwyr. Mae'n cynrychioli yr undeb yn lleol, yn genedlaethol ac yn rhyngwladol, ac yn cadw mewn cysylltiad cyson a'i chyd swyddogion cyfatebol mewn enwadau eraill. Etholwyd Elinor i'r swydd hon yn mis Mai eleni. Daw cyfle heno i gyduniad ysbryd Duw a thrwy i gymorth ef i ymgymryd ar holl ddyletswyddau hyn. Ond pwy sydd ddigonol i'r pethau hyn? Ein digonedd ni sydd o Dduw, tad ein harglwydd Iesu Grist. Gan hynny, Elinor, gyfynaf i ti roed y gyffes ath dystiolaeth. Diolch, Owain. Dyma fy'n hystiolaeth. Rwy'n gwybod i mi gael fy ngharu'n gyflawn a diamod gan Dduw a chan I fab Iesu Grist. Credaf mae cariad yw Duw ac mae ni yw cyfryngau'r cariad hwnnw yn y byd. Mae'r cariad hwnnw yn rhan o fy mywyd bob dydd. Bydd hefyd yn rhan o fy ngwaith gyda'r undeb beunydd. Credaf yng ngweinidogaeth yr holl saint ac mae ni yw'r saint. Addunedaf I gyd gerdded a'n heglwysi, i'w cynnal, I hannog a'i grymuso yn ôl ein traddodiad cynulleidfaol ni. Trwy ras Duw, drechaf I gyflawni fy ngwaith dros yr undeb a theyrnas Crist, hyd eithaf fy ngallu. Gan hynny, Elinor, a wyt yn adnewyddu dy gyffes fod Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr ac yn cydnabod dy ethol a thalw gan eglwysi undeb yr annibynwyr Cymraeg I waith yr ysgrifenyddiaeth cyffredinol. Ydwyf. A wyt yn addo cyflawni trwy gymorth Duw holl ddyletswyddau'r gwaith hwn. Ydwyf drwy gymorth Duw. Elinor, yn enw ein harglwydd Iesu Grist, derbyniwn di I waith ysgrifennydd cyffredinol undeb yr annibynwyr Cymraeg, ac fel arwydd o hyn, estynaf I ti ddeheulaw cymdeithas. Fel arwydd o'n cymdeithas yn yr Efengyl, a'n dymuniad I rannu a'n gilydd mewn ymgysegriad, cawn gyfle ymhen ychydig
i ddeisif bendith un ag oll ynghyd ar Elinor a'i gwaith. A ydych yn cydnabod a derbyn Elinor fel ysgrifennydd cyffredinol Undeb yr Annibynwyr Cymraeg, a ydych yn addo i charu hi, a'i chynnal hi, ei pharchu a'i chynorthwyo i gyflawni'r gwaith mawr hwn. Fel arwydd o'ch adduned, gyfynaf i chi godi os fedrwch ar eich traed nawr, i offrymu gweddi ddistaw i ddeisif bendith Duw arni ac arnom fel eglwysi ac fel enwad. Sefwch. O Dduw ein tad cliw pob gweddi o'n heiddo. Amen. Betty Wyn. Fi eistedd os gwelwch yn dda. Chweddion. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, offrymwn i ti fawl a diolch am dy holl waith. Diolchwn i ti am newyddion da'r efengil, ac am yr eglws dy deulu a adeiladwyd ar sylfaen yr apostolion a'r proffwydi, a Christ Iesu ei hun yn gonglfaen. Cofiwn gyda diolchgarwch am bawb a dystiodd yn ffyddlon i efengil drwy'r oesoedd. Heddiw arglwydd diolchwn i ti am Elinor Wyn, gan ddeisif dy fendith arni hi, ac ar ei gwasanaeth ymlith dy bobl di yn Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Cymodd hi drwy dy gariad mawr i wasanaethu dy bobl, i ysgogi am eithrin y dystiolaeth Gristnogol, i hyfforddi, i adeiladu ar gyfer y gwaith hwn. Nertha hi arglwydd i gynorthwyo'r eglwysi yn y dasg o dystio'r efengil yng nghymunedau Cymru heddi. Ysbrydola hi drwy'r ysbryd glân ym mhob agwedd ar ei gwaith, wrth iddi dy wasanaethu di. Gwylia drosti o dad am mhob awr o brawf a blinder a siom. Llywyrched o leini ar ei llwybrau, mewn gwendid trwy ddid y nerth, mewn unigrwydd byd yn gydymaeth iddi, mewn anobaith trwy ddid y obaith i'w chalonogi. Cynorthwyo ni arglwydd fel ei mam eglws sy'n cyfarfod yma yn y Priordy, i'w chefnogi a'i chynnal, i'w bugeilio ac i gofio amdani yn ein gweddiau. Llawen hawn fel teulu'r ffydd yn ei gwaith, a gweddiwn am dy fendith di arni. Llanw i chalefedd, cysegrau gwaith a'i hamdden, a bod i holl fyfyrdod ei chalon a geiriau ei genau fod yn gymeradwy gen i ti. Cyflwynwn hi a phawb y bydd yn ei gwasanaethu i ti, a gofynnwn i ti fendithio'r cwlwm ryngddynt. Gwna ni gyd yn gydweithwyr llawen yn o ti. A phar i'r gwasanaeth comisiynnu hwn bod yn gychwyn newydd i Elinor Wyn, i'r undeb ac i bawb ohono ni. Deied ysbryd glân i'n hadnewyddu yn dy waith, ac i'n galluogi fod yn well tystion i'n harglwydd Iesu yn y byd. Ac nid i ni arglwydd, nid i ni, ond i enw di dy hun rhwng o goniant, mwyn dy gariad a thyflondeb, yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Canis sylfaen arall nis gall neb i osod, heblaw'r un a osodwyd, yr hwn yw Iesu Grist. Un nhw'n bawb i gannu'r ymyn nesaf, 612 yng Nghaneuon Ffydd, un sylfaen fawr yr eglwys. Yr arglwydd Iesu yw, ei greadigaeth newydd drwy ddŵr a gair ein Duw, ei briod asferch sanctaidd o'r nef i'w cheisio daeth,
a'i waed ei hun fe'i prynodd a'i bywyd ennill naeth. Yr ymyn nesaf, os gwelwch yn dda. Wel, llongyfarchiadau mawr i chi, Elinor, ar yr achlysur llawen a llawn hwn, a phob dymuniad da a bendith i chi yn y gwaith yn Tidron Penri ac ar hyd ac ar led y wlad, i chi ac i'ch staff. A diolch yn fawr iawn am bob cydweithio ac am bob cymorth fi o'ch ti i chi i'n nghyfeiriad yna ar hyd y 7 blynedd ddiwetha. Wy'n trysori y blynyddoedd hynny yn fawr iawn. Bendith Duw arno. A diolch am y cwrdd. Wel, yn diwen gwrdd llawn a llawen. Ac yn di ni wedi cael bendithion, mae hynny'n gysur mawr i fi nawr, yn tyfe? O ble gyda sna cewch chi dim byd arall, wy'n credu bod ni wedi cael bendithion mawr. Diolch i chi amdanyn nhw. I ni'n troi i Efengyl Matthew ac i'r 15fed bennod, ac at yr ail ddarn o'r ysgrythur a ddarllenwyd gan Jean, a diolch Jean am ei darllen nhw, ffydd y Gananiaeth
Marc sy'n pia hwn. A fel ni'n gwybod yn iawn, y mae Matthew yn ei gopio fe. Fel y mae Luc yn tai, wrth gwrs. Ond ni'n sylwi wrth gymharu y ddau ddarlleniad bod Matthew yn diwygio'r darn yma'n sylweddol iawn y dweud y gwir. Yn ei ddiwygio fe i'w amcanion ei hunan. Beth yw amcanion Efengil Matthew? Yr Efengil mwyaf Iddewig ohonyn nhw i gyd. Talcen caled iawn sta Matthew i weithio yno fe. Mae e'n cyflwyno Iesu. Mae e'n cyflwyno Iesu'r Meseia i ddewon. Mae e'n cyflwyno Iesu i bobl sydd yn credu bod nhw'n gwybod y cwbl sydd i wybod am grefydd a Duw a chyfres a phopeth arall. A lle bach eitha tyff yw hwnnw i weithio, ond fanna mae Matthew yn cael ei hunan. Pan o'ch chi gyn yn darllen y darlleniadau, o'n i yn holi fi fy hunan, o dwi wedi bod yn gall i ddewis y darn hwn. O blegyd y dweud y gwir, mae hwn yn ddarn peryglus. O blegyd fe neswch chi sylwi fel finne, fel i fi wedi sylwi wrth fyw dar darn yma am rai wythnosau, dyw Iesu ddim yn dod drosto'n dda iawn. Mae Iesu, mae chi arf yw hwn. Mae Iesu yn rhoi'r silent treatment i'r fenyw yma. Mae e'n ei hanw i byddydd i'n llwyr. Mae e'n ei gwsio ddi'n llwyr o'i feddwl o'r neilltu. Dyw i'm ei gael. Derwyn Morris Jones glywes i'n dweud y bydde fe'n aml iawn ar ei daith o Tijon Penri yn Hale Sant Helen, y bydde fe yn cwrdda o leia unwaith yr wythnos, werthwr neu werthwraig y big issue. Chi'n stopod a gwerthwr y big issue bob tro chi'n ei weld e? Nadych. Chi'n neud rhywbeth tebyg i fi, eich chi'n esgus bod chi'n wedi gweld nhw. Ac eich chi'n gallu byw wedyn gyda'ch cydwybod. Ac fe nath Derwyn hynny ar ei gyfaddefiad ei hunan rhyw ddiwrnod. Ac wedi paso'r person yma rhyw feddwl mewn rhyw hanner canllath. Diawch, well fi fi nôl e fi di brynu yn ty fe. A medde'r person, thanks for coming back, oedd wedi sylwi. I've been invisible all day. Sneb ni'n weld i. Na ffordd i ladd rhywun. Na ffordd i fita rhywun, na ffordd i ddifa rhywun, silent treatment. Ac mae y wraig yn cael hwn da Iesu. Mae Iesu yn ei bychanudd i'n ddifrifol. O blegyd mae yn ei chyfri hi gyda'r cwn. Nid compliment oedd hwnna. Dyna un o'r insults mwyaf fyth y gallech chi i roi i'r... Dyw e ddim yn deg cymryd bara'r plant a'i rhoi nhw i'r cwn. Rhag ofn i fi wneud cawl, a'r cawl mwyaf allan ni wneud fel pregethwr Cristnogol yw bod fi'n bychanu enw Iesu. Dyw i ddim yn fwriad a fi wneud hynny heno. A dyw i ddim yn fwriad a fi ddweud fod Iesu'n insulting, dyw i ddim yn fwriad a fi ddweud fod Iesu'n haerllug, dyw i ddim yn fwriad a fi ddweud fod Iesu'n ddyn od. Na ddelo gair o'm gene'n ddirgel nac ar godd o dan fod Iesu annwl yn wastad wrth fy môr. Dewch nôl i Efengil Matthew am funud. Be mae Matthew yr Iddew yn neud wrth lunio i Efengil i gyflwyno Iesu i ddewon?
Beth ych chi'n weld yn eich rhedeg drwy Efengyl Matthew? Ych chi'n gweld rhyw flashbacks o'r Hen Testament? Ac ych chi'n gweld un person yn arbennig, a gweud y gwir, chi'n gweld doi. Joseph yw un, adwn i fe fod heno. Chi'n meddwl pwy o'r llall i chi? Moses. Pwy yw Iesu Efengyl Matthew? Pwy yw Iesu Matthew? Pwy mae e'n gyflwyno i Iddewon? Chi'n meddwl pwy yw hwn i chi? Hwn a anwyd yn yddiau Herod Frenin, pan oedd boes o dan fygythiad. Chi'n meddwl pwy yw hwn? Hwn yw'r un a anwyd pan oedd Pharon Frenin a boes dan fygythiad. Mae Iddewon a'i Gristen dachau fflapo. Chi'n meddwl pwy yw hwn? Hwn yr agorodd y nefoedd. Pan ddath edrwy'r dŵr, y bedydd. Chi'n meddwl pwy hwn i chi? Hwn yw'r un tebyg i'r un yr agorodd y dyfroedd pan ddath trwyddyn nhw. Pwy yw hwn fi yn yr anialwch am 20 diwrnod, ond nid hwn yw adlwch am 20 mlynedd? Ac ond nid hwn draddododd y bregaeth yr efeddol honno os pregaeth yn tyfe. Hwn aeth i fyny'r mynydd. Ond nid hwn yw adlais o un arall aeth i fyny'r mynydd a chyflwyno'r deng a'r deddf. Pwy yw Iesu Efengyl Matthew? Y Moses newydd. Y Moses newydd. Arweiniodd y genedl i fywyd. Mae lot o bobl yn credu mai exam yw'r deg o'r chymen. Exam i chi'n mynd i ffili iddi cyn eistedd. Pan o'n i'n yr ysgol, o'n i'n gwybod bod ambell i arholiad. Bydden ni'n ffili iddi cyn dechrau. Maths nawr gwedwch, di fe? Mae da fi rhywfaint o iddig. Beth o'ch chi fod i'n neud? Beth o'ch ffwt o'r banc fod i'n neud â log tables a pethau fel la? Beth sydd gyda ni yn y deng a'r deddf, Duw yn cynnig patrwm byw i'w bobl. Patrwm byw sy'n nhw'n ei fyw dde nhw'n tynnu'r byd. Nid yn gymaint ati nhw, ond ati Duw. Beth ni'n cael gyda'r un aeth i fyny'r mynydd? A galw i ddisgyblion ato, i ni'n cael patrwm bywyd, teyrnasiad Duw. Yn Efengyl Matthew, mae Iesu yn fab Dafydd reit o'r dechrau, o'r achrys. Syr tregar hawrthyf fab Dafydd. Pwy yw mab Dafydd? Mab Dafydd yw'r brenin, yr eneiniog. Mab Dafydd yw'r Meseia. Pan gas yr Iddewon Moses. Pan gas yr Iddewon afel ar y bywyd oedd Moses yn ei gynnig iddyn nhw. Ni piawn. Mae yna risg pan ni'n cael trysor yn dos bod ni'n ei gadw fe i ni'n hunain. A dyma stori Israel. Mae Vivian Jones yn ei lyfr Helaetha dy Deyrnas. Helaetha dy Babell, mae'n cofio enw, Helaethiwch dewi. Mae e'n cyfeirio at C.H. Dodd. Mae hwnna'n blast from the past i chi. Ond fi oedd rai o chi yn Steddfod Wrecsam leni yn talu gwrogaeth iddo fe siwr o fod un o blant Wrecsam. Ysgolhaig o fri y myd y Testament Newydd. Fe gyhoeddodd y lyfr yn 1920, The Meaning of Paul for Today. A cyn bod chi'n tasgu i ddweud mae'n 2025 erbyn hyn, fe gafwyd argraffiad arall yn 1958,
ac mae e'n gymaint trysor ag oedd e bryd hynny. Mae Dodd yn dweud, mae tasg fwyaf Iesu. Y dasg nath Iesu gydion ddi ar un anoddaf, oedd ryddhau trysorau ffydd Israel i bawb. A fydden ni mynd mlaen i weid fanna wedyn ar sail ryw ysgolheigion wedi darllen, wedi sicrhau chi. Mae dyna pam y croesoeliwyd Iesu. Am ei fod e wedi herio hunanoldeb a balchder yr Iddewon, croesoelier ef beth i ni'n neud a siwd article. A dyma ni'n dod yn glwt i'n testyn. Gobeithio bod hwnna'n mynd i fod yn help i ni nawr. Yma Iesu, medde Isaac Thomas, yn cywiro. Yma Iesu yn cywiro galwad Israel. Lle mae Israel yn methu, lle mae Israel yn hunanol, lle mae Israel yn cau amdani hun, yma'r Meseia Iesu. Yma'r Meseia, yma'r Moses newydd yn ryddhau'r trysor i fod yn eiddo i bawb. Nid ar amrantiad i chi'n cywiro dim byd. Ac i ni'n gweld yn y darlleniad hwn, yng nghyflwyniad massiw o Iesu, i ni'n gweld mai proses i wi. Chi'n cofio'r siop quick save? Sim lot o quick save yn y Testament Newydd. Mae'n cymryd amser, mae'n cymryd egni, mae'n broses, mae'n datblygiad, mae'n esblygiad. Adeiladu pobl i chi. Adeiladu cymeriadau i chi. Cryfhau calonnau i chi. Aeddfedu eneidiau i chi. Sa chi'n neud na'n quick, sa chi'n neud na dros nos. Mae'n cymryd amser. Iesu yn cwiro. Yn cwiro cam ddealltwriaeth. Yn cwiro cam ddehongli enbyd a thrienis cenedl Israel. Aeth Iesu oddi allan. Aeth Iesu allan oddi yno yn ytrach. Ac yma dawodd i barthau Tyrus a Sidon. Chi'n bod pwy oedd di magu yn Tyrus a Sidon i chi? Chi'n gwybod pwy oedd un o blant enwog yr ardal na i chi? Chi wedi clywed sôn am Jezebel oedd i chi? Meddylwch am hyn ar bod Matthew yn ysgrifennu at Iddewon ac yn dweud fod Iesu wedi mynd allan o gael dadl gydag ysgrifennyddion a phariseaid. Oedd am gadw'r cyfan iddyn nhw 'u hunain a dweud dim ond un problem sydd gyda ni. Dim ond un problem sydd gyda ni fel Iddewon. Ynghylch cadw hwn a'i gadw fe'n bir ac yn lân, a'i gadw fe'n gywir ac yn briodol, yn problem ni yw pawb a phopeth arall. Mae hwnna'n cael ei adleisio mhob os. Glywon ni hwnna yn yr United Nations in New York, ddo. Problem fawr y byd yw pawb ond America. Pawb! Ac i ni glywed yn San Steffan, problem fawr y byd yw migrants. Problem fawr Cymru, problem fawr pawb. Mae popeth tu fas. Mae popeth tu fas yn broblem. Mae pawb sydd tu fas yn broblem. Beth ydych chi'n neud y problem? Y cael gwared i. Nid Cananees yw hon yn ôl Marc, ond Syro-Phenisiad. A gweud y gwir, dyfais Rufeinig yw hwnna. Hunaniaeth wedi cael ei orfodi arnoch chi. Adwn i hwnna fod. Mae Matthew yn dweud, na, Cananees yw hon. Mae hwnna'n newyddion da o ble gyd mae'n dangos bod llyfr Joshua ddim yn gyfan gwbl ac yw'r et.
Achos yn ôl llyfr Joshua, mae'r cwbl lot wedi lladd. Mae'r cwbl lot wedi cael ei dinistrio. Hynny yw, beth yw cof cenedl y Cananeaid? Y bobl hynny nath o'r esgyn, hil laddiad Israel yn ei gwlad. Beth oedd ei cof cenedl? Beth oedd cof y genedl? Beth oedd mame a myngys a hen fymgys a tatcys yn adrodd wrth ei plant ac wrth blant i plant? Ni oedd yn byw yn y wlad hon. Ni oedd yn byw yn y wlad hon yn atolwg. Fe ddaeth rhyw bobl a meddiannu'r lle. A chymod beth wnaethon nhw? Fe wnaethon nhw'n lladd ni, a'n difan ni, a'n demsgyn ni, a'n bychanu ni, a'n sarnu ni. Wnaethon nhw bopeth ar mwyn yn dileu ni oddi ar wyneb y ddeiar. Mae yna hanesu neu ddoi, chi'n cofio o lyfr Joshua, yn ddysgu? Fe gwmpodd muriau Jericho heb o neb yn codi bus. Ac mae'r awdur o'r farn mae Duw gwmpodd nhw. Achos oedd yr effeiriad wedi bod yn martio rown am 7 diwrnod yn hwthu Itgyn. Ond hwn sydd yn dristach fyth yn DB. Chi'n cofio pan o'n nhw'n taclo'r amoried. Ac oedd a lot ohonyn nhw i ladd to, ond oedd y dydd yn tynnu mewn. Ac o'n nhw ofon sy'n tywyllu, fydde'r ein yn gallu dianc a cwto. Ac as rhywun y breinwydd, beth am ofyn i Dduw lonyddu yr hael yn yr awyr am sbel mwyn i ni fenni'n gwaith. Ac arhosodd yr hael yn llonydd, a safodd y lleiad, nes i'r genedl ddial ar ei gelynion. Wait for it. Ni fi diwyrnod fel hwnnw na chynt nac wedyn, a'r arglwydd yn gwrando ar lef dyn yn wir, yr arglwydd oedd yn ymladd dros Israel. Fi'n falch bod Dewi Eirig wedi gweud wrth Jill a finne a'n siart yn y coleg. Cofiwch chi mae Iesu Grist yw arglwydd yr ysgrythurau. Cofiwch chi mae Iesu Grist yw arglwydd yr ysgrythurau. Odi chi wedi clywed Iesu eriod yn darllen hwnna gydag argyhoeddiad? Sa i wedi. Ffydd y Gananees oedd wedi goresgyn y dialedd a'r casineb a'r creulondeb a'r atgasedd gweitha allwch chi byth feddwl amdano fe a hynny yn enw Duw. Un o'r pethau mwyaf diawledig yn byd ni heno yw fod yna bobl sydd yn darllen yr un Testament Newydd a chi a fi yn bolon hyrwyddo, yn wir yn bolon dweud hyd at farw bron, ewyllus yr arglwydd yw bod ryw bobl yn diflannu o wyneb y ddeiar. Maen nhw wedi gwneud profion ar ryw sgerbydau nawr yn ardal Tyrys a Sidon, ychydig blynyddoedd yn ôl. A maen nhw wedi ffindo mas bod 90% o genes pobl Lebanon, Libanus heddiw yn Gananeaidd. Fe wnaethon nhw o'r esgyn. Mae chi ddiddorol. Mae Iesu ar y ffordd i Tyrys a Sidon. Mae'n ymadel ar bobl yma sydd yn gwybod y cyfan oll am grefydd. Ac mae'n mynd i Tyrys a Sidon. A beth sydd yn digwydd yw, dyw yn cyrraedd yn o cweit. Mae'n mynd i gyfeiriad, i gyffiniau Tyrys a Sidon, ac mae hon yn dymas i gwrdd â fe. Nawr, bydden ni licio meddwl hyn. Mae hi'n cerdded nôl i wlad Canan. Mae hi'n cerdded nôl i'w siriogaeth. Mae hi'n cerdded nôl lle mae cof yn dweud i hi lle roedd hi gartre. A chymo beth, mae Matthew yn glyfa. Mae yna beder gwraig yn cael ei henwi yn achres Iesu, yn does e? Beth yw cenedl tair ohonyn nhw?
Perthyn i ba genedl y mae Tamar Rahab a Ruth. Cananeaid bob un. Pob un o'n. Syr curiau yn y groeg arglwydd. Syr mynd i'r cyfieithiad, maen nhw'n meddwl mai hwnna yw'r cyfieithiad gorau fan'na. Hwni oedd y Gananeas yn gweld mae tir cyffredin rhwng ni. Dy bobl di yw mhobol i. Ym mhobol i yw dy bobl di. Syr, cyfaill ffrind a brawd. Tregar hawdd. Kyrie eleison. Tregar hawdd. Oherwydd y mae fy merch yn dioddef yn enbyd. Yn Marc gofyn am dreigaredd i'r ferch mae yn Matthew na fi sy'n mae'n. Na chi arwydd pendant pan bod yn byd ni mewn man dieflig, un o'r pethau ni'n gwybod yn syth yw fod yn plant ni ym meddiant gythreiliad. Mae yna blant bach yn byd ni heno ym meddiant gythreiliad, ac mae'n fyd sydd eisiau trigaredd. Na chi arwydd? Mae da ni rhywbeth gwerthfawr iawn fan hyn, a dyn ni ddim yn ei digon ohono fe, wy'n credu. Y ferch sydd yn dioddef, y fam sydd yn gofyn am dreigaredd. Be mae'n gwneud? Ac os gael ddweud fel tad, wy'n credu bod mamen well na ni ar hwn, fechgyn. Maen nhw'n cyd-ymdeimlo. Wy'n cofiodd Mandy mynd ar boes i gael injections yn y surgery, oedd hi'n dod nôl yn llefen. Wedyn si beth sy'n eisiau ti lefen. Nag ti sydd wedi cael yr injection. Mae teyrnas gref a'r haith i deddf yw cyd-ymdeimlad maith. Mae dy fi ferch sydd mewn yn bydrwydd ac wy'n twmlo gyda hi. Arglwydd trigar ha. Mae Marcus Borg yn dweud bod ni chydig bach yn esgeulus pan ni'n dod i sôn am drigaredd ac am fod yn drigarog. Mercy a compassion. Mae e'n mynnu bod ni'n esgeulus o'r agwedd compassion i drigaredd. Oedd e gyda Gwylim i'r eithod, dim trigareddau tosturiaethau. Ac ni'n gwybod am gyfieithiad hwnna, here is love vast as the ocean, loving kindness. Loving kindness yn lapio chesed yw'r gair Hebraeg yn tyfu. Yn lapio amdano chi. Mae'n debyg mae'r un gwreiddyn sydd i olive oil ac sydd i elios, compassion a mercy. Olive oil o'n nhw'n defnyddio yng Ngwlad Canan pan oedd rhywun wedi clisio. Pan oedd rhywun wedi clisio ac yn dolirio olewydden o'n nhw'n rwt. Na chi ddarlun braf yn dweud. Trigar ha wrthyf o blegyd i ni mewn yn bydrwydd. So Iesu'n cael ei sylwi. So wedi clywed i. A mae'r disgyblion nawr yn stepo mewn. Beth i mynd o yma? A'i llefen a'i gwyddi. Mae'n debyg yn ôl y groeg yn ei, oedd e'n wyddi, di stop fel. Nuisance, beth i di yn fynd o yma? Gloi. Ni'n hanfonwyd at neb, ond at ddefaid colledig ti Israel, allai'n dy helpu di. Ond daeth hithau ac ymgrymu o'i flaen. Mae'r gair ymgrymu yn awgrymu addoli, allai fe fod hefyd bod wedi taflu hunan o'i flaen mewn protest. Ti'n mynd cael mynd o man hyn bod ti wedi mendithio hi, ni'n clywed adlais nawr o lyfr Genesis yn dyn. Am frwydro gyda Duw.
Ti'n mynd cael mynd, bo fi wedi cael y mendithio o blegyd, y mae hyd yn oed digonedd yn o ti, y mae digonedd yn y ddarpariaeth i sicrhau bod hyd yn oed y cwn yn cael briwsion o dan blatau y blant. Be mae Iesu'n neud? Chymod beth fi'n credu mae'n neud fan hyn? Mae'n rhoi sbes. Chi'n gweld nid gwaith dros nos yw cywiro, yw cymodi, yw bod yn heddwch, nag yfe. Donald Trump oedd yn mynd i sorto ryfel Ukraine mas mewn 4 awr ar 20, iddo fe. Nid dros nos, nid rhywbeth cloi, mae eisiau sbes. Ges i'n galwnogi gyda chi Elinor a gyda chi Alun newydd, ges i'n feddwl am y testyn wedyn. Ie, mae yna bobl medden nhw os e. Bobl y cyrion. Bobl Tyrus a Sidon, y Cananeaid, y bobl i ni wedi cownto nhw mas. Mae'r ynni medden nhw'n prynu Beible. Pan i ni'n cwrdd â nhw, i ni gyfforoi sbes, i ddeialogi, i drafod. I ni'n gyfforoi amser i densiwn. I ni'n gyfforoi amser i weithio trwy anghytundeb. I ni'n gyfforoi amser i onestrwydd. Mae amser bluff wedi benni yn o'n i yng Nghymru. A dyma beth fi'n credu mae Iesu'n neud, nid na Caer wraig mai, ond mae Matthew yn dangos i Iddewon gryndwch. Fel na fyddech chi wedi ymateb i'r wraig, ond beth mae Iesu'n neud mewn gwirionedd, mae'n rhoi sbes iddi, mae'n rhoi clust iddi. John Stott sy'n sôn am genhadaeth. Y genhadaeth sydd wedi methu gyda ni, chi'n gweld y genhadaeth bod ni'n gwybod y cwbl, bod pobl yn dod â'u cwestiynau ato ni ac i ni'n hateb nhw. Meddai ac wem nag enna gyda beth yw cenhadaeth, partnership yw cenhadaeth. I chi'n dod â'ch cwestiynau, maen nhw'n dod â'u cwestiynau, i eglwysi arall, beth am y byd. Os gyda'r byd, nad yw ein golwg ni heb drist. Os gyda'r byd rhywbeth i ddysgu i chi a fi heno. Os da pobl Greenpeace falle rhywbeth i ddysgu i ni heno. Os gyda David Attenborough rhywbeth i ddysgu i ni heno. Os na le gyda ni am ddeialog, os gyda ni le am sgwrs, oedi eglwys Iesu Grist yn bolon creu sbes. Glywes i Hywel Teifi, sori boes, fi'n benni mewn 2 munud. Glywes i Hywel Teifi'n gweud mae dyma'r gwaniaeth rhwng Pantycelyn a Daniel Owen. O Pantycelyn yn mynd i'r society profiad ac yn dweud, fel un fi'n gweld pethau fel un i fi'n twmlo, siwr i chi'n twmlo. Ond erbyn i ni gyrraedd y 4edd ganrif ar 15 o Daniel Owen yn dweud wrth Rhys Lewis, sy'n eisiau ti weid popeth yn y seiat, gofa. A eisiau ti gwyto rai pethau sy'n eisiau ti fod yn agored yn y seiat o bob man, gwisga fwgwd han mas. A hon yn benderfynol ydy fi. A mae Iesu wedi rhoi'r lle iddi. A mae Iesu wedi rhoi'r lle iddi arllwys i chalon mas, ac yn y diwedd mae'n cwmpo i flanau, mewn addoliad, mewn protest, galw. Fi rai o'ch chi'n cofio amdani iddi. Y meddyg oedd yn gweithio yn Chile yn y a gofynnon nhw i Sheila Cassidy i doctor. Fyddech chi'n bolon 3 yn un o'r bobl sydd wedi cael ei seithi gyda'r llywodraeth. Hush job. Ac fe nath i, ac as i charcharu, ac fe gas i harteithio. Ac mae disgrifiad o'r harteithio fan hyn. Os oeddech chi'n ei ddarllen neu pidwch a darllen neu cyn mynd i'r gwely. Mae'n ro. A beth yw enw'r gyfrol The Audacity to Believe? Elinor chi o'r cyfieithydd, beth yw audacity yn Gymraeg? Sydewrder yn neud e. A'r llygrwydd di hwnna ddim yn neud e. Beth i fi eisiau dweud yw daring.
Chi'n gofyn yn yr ysgol fi'n dero ti. A chymol yma wedi cael mincyd y teitl, ac mae'n ei ddyfynnu fe war y te, Martin Luther King. Nobel Peace Prize Acceptance Speech. A lot o sôn am Nobel Peace Prize y dyddiau yma, dos e. Medde Martin Luther King, I have the audacity to believe that peoples everywhere can have 3 meals a day for their bodies, education and culture for their minds, and dignity, equality and freedom from their spirits. I believe what self-centered men, go nhw, y bobl oedd yn dadle, ni pi a hwn, ni pi ar y bengel, Jesus is mine. Mae eiddo fi fa arglwydd mawr. I believe that what self-centered men have torn down, other-centered can build, rebuild. Dyn ni ddim yn gwybod beth sy'n dyfodol ar ein cyfer ni. Mae rhywbeth yn dweud o i fe rhaid i ni fod tyma bach mwy gytsi yn ffydd. I ni'n byw mewn byd cas. I ni'n byw mewn byd hyll. I ni'n byw mewn byd sydd yn trafod pobl, yn trafod cerediriaid, yn trafod y bydysawd fel pe bai yn ddim byd o'n adnodd ar gyfer yn lles ni, balch ac hunanol ac arwynebol ni'n hunain. Mae'n byd ni'n meddwl, ges i anreg gyda chyfaill i fi o Greenbelt, llyfr o iddo John Philip Newell, Iona, The Great Search. A mae e'n dweud, mae dyna fyw pennaw dan ar yr cyfnod i ni'n byw yn dyfa, yr ymchwil mawr. Beth sydd yn peri bod plant yn llefen yn byd ni heno? Beth sy'n peri bod plant yn llefen? Beth sy'n peri bod plant yn llefen yn Afghanistan newyn, miliynau ohonyn nhw, heb bwyd? Beth sy'n peri bod plant yn llefen yn Gaza heno newyn a bombs? Beth sy'n peri bod plant yn llefen mewn 100,000 o fannau yn byd ni heno? Hunanoldeb, diffyg perthynas, a'n diffyg perthynas ni a'r greadigaeth sydd yn gartref i ni. Beth mae y bobl hyn o Tirus a Sidon fodern yn dyddiau ni'n wylo amdano fe yw iachad yn perthynas ni yn gilydd ac yn perthynas ni a'r greadigaeth. Ni ar... Mae'n un yr wlydd yr hen briordy, fe? Lwch chi am yr... Diwynyddion Cymru codwch. Y gananiaeth yw hon ac mae hi moyn diwynyddiaeth ac mae moyn ffydd gynhenid. A'r bobl fan hyn yn llunio bod yr hael a'r lloer a'r ser i gyd yn uno mewn moliant i ddew y cyfan oll. Mae Matthew yn benni gyda choddwyd i mi bob awdurdod. Yn y Saesneg mae all yn dod yn aml yn y darn yn y comisiwn yna. All peoples, bob creadur. Diolch am ffydd y gananiaeth. Wy'n gweddio bod fi wedi gwneud cyfiawnder a Iesu Grist. Gogoniant i'w enw. Amen. Gyda diolch i dyfrig. I ni'n troi i'r emyn ola. Eiddo Vernon Lewis y geiriau, ac y chlysur i cyfansoddi oedd dathlu 200 mlwyddiant coleg Coffa Aberhonddu. Am canwydd yr emyn medde'r awdur i fod nid yn unig yn ddathliad o'r coleg, ond hefyd yn ddathliad o'r weinidogaeth y gair. Eithir chwi a fyddwch dystion i mi. Saif ein gobaith yn yr Iesu, brenin nef goleini'r byd, eiddo thineb a'i ddaioni a ffwythlonan gwaith i gyd. Llawen hawn drwyddo cawn, holl adnoddau Duw nola.
darperu'r lluniaeth ysgafn ar ein cyfer yn y festri, a chyfle felly i gymdeithasu a'n gilydd. Diolch i bawb a fi ynglyn â'r trefnu. A bydded i'n harglwydd Iesu Grist ei hun, a Duw ein tad, yr hwn sydd wedi ein caru ac wedi rhoi i ni ddiddanwch tragwyddol a gobaith da trwy ras, ddiddannu eich calonau a'ch cadarnhau ym mhob gweithred a gair da. Amen.